tinapalabas nga di mo malipatan, ngem may salang ti ibaga ni Jesus ti sungbat. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pay kenkwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pay kenkwana awan ti daduma. Amok nga dati bantay kasla di makalayan, amok nasib nga tangatang mo kasla nga di aginit. No bilang man madimam mo ti sao ti Dios puno, ket nulok tam ta pusong ipakita ni Jesus. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pay kenkwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat, malaksid pay kenkwana awan ti daduma.
Pulos sa marukot, inaldaw marikrik naktiin nagpanagbiat. Umaiman titudo, kalgawin no bagyo, dintuag balbali tiyapo. Nagimbag, yagserbi ti Diyos sa naayan. Naragsak, uray kasanuman panagbiyak. Sa dinuman napapanak, sa dinuman napagnaak, Espiritong kanayo na sumipsibay kanya. Sukmang tetipig sa talnaken diliw-liwa, lumabay dakes sa rigna. Nagimbag, yagserbi ti Diyos sa naayan. Naragsak, uray kasanuman panagbiyak. Nagimbag, yagserbi ti Diyos sa naayan. Naragsak, uray kasanuman panagbiyak. Nagimbag, yagserbi ti Diyos sa naayan. Naragsak, uray kasanuman panagbiyak. Uray kasanuman panagbiyak. Uray kasanuman panagbiyak. Uray kasanuman panagbiyak. Sikat ng baliw kanya, malikot nariribok yan. Sikat ng pili kanya,
kasken ka na Diyos. Awanen sa bali, sikalan tinumber, pagserbian ken dayawen. Garot ita nagserbiya, idaton ko ken kaday tuibiyas, natuyak itaw sa rena, upwang day tuy pusok panulog ken kararwak wen si kalaeng tinak day dayawen. Iday dayaw ka Jesus, itiamin tuy pusok, awan ti kasken ka nga Dios. Awanen sa bali, sikalaeng tinumber, kapagserbian ken dayawen. Iday dayaw ka Jesus, itiamin tuy pusok, awan ti kasken ka nga Dios. Awanen sa bali, sikalaeng tinumber, apagserbian ken dayawen. Awanen sa bali, sikalaeng tinumber, apagserbian ken dayawen. Apagserbian ken dayawen. Apagserbian ken dayawen. Japon ka sa bulan ti balito, ken mansyon na pagyanan dito'y daga. Japon tari gagayan kinabak na, sipot na ang wag ti apon at to'y biyag ko. Bayaan duwado ti problema, bayaan umayawan tagyang nga kanta, bayaan duwado tuyaw dita. Amok di nagbaybayan naman siya. Uray di maitan o nagan ko, ken awan gagayen nga nangagato. Uray awan korona ken dayaw dito'y daga, ngem ito'y gloria uray balangat ko. Bayaan no ako ti problema, bayaan uray awan dakkel nga kwarta, bayaan no
maswat. Ammo di nagbaybayan na maswat. Saan na kun kasla idiun unana binalbaliwana kun ti Dios Ama madikayaten nga agsubli ti dati tirwangan na isira kun pay idi irugi kun makipagnaken ni Kristo tumaray nga makilumbat pagka-Kristiyano pabilgen na kan kanayo rumardarang kasla apoy kakanayo agayos ka kanyak nga kasladano tapno matulungan dagi jay agrigriga ket amin nga kasip ngetan masilawan adu ti bantay nga kalkalay ate karayan nga nauneg lang languye ti Diablo isut kalkalabane ngem awan pulos iti pagdanagap kaputa adani Jesus isut kadwa nga isulaeng iti pagsanggira ket agbalbaligiya kadaragsa ket dagiti angheles mo agpalakpak ta tinagan mo Jesus maitan-o pabilgen nakakan kanayo tumardarang kasla apoy nga kanayo agayos ka kanyak nga kasladano tapno matulungan dagi jay agrigriga ket amin nga kasip ngetan masilawan ket amin nga kasip ngetan masilawan idi agis eskwela nagaduti kuwarta inteda tatangken inang emjak amut pangigas tua inusar ku ti barbar kada ininom ken salsala tinggana
Nagikatak ti eskwela, adut nagtuturo nga, ijaya ka na isagmak ng alaak ti problema. Unak no awan namnamak, nga masulbar ti problema. Kem ti Diyos nagsangitak, kararagput ng egan na. Nagserbiak iti Apo, pinakawan at basuko, pinalbaliwan at biyagko, ket permiti ragsak ko. Intuloy ko ti eskwela, dananang kentatang nakaragdagsak. Agyam-yaman dati Apo, ingganat naturpus ko. Gagayem ko nga agis eskwela, awan may teti barbarkada. Segunti na padasak, kitda kayut balbalakada. Gagayem ko nga agis eskwela, awan may teti barbarkada. Segunti na padasak, kitda kayut balbalakada. Ikapay na umagayem, ita ka malingaan aramiden, apay nga di ka makonsensya, inal daw nga agbasbasul ka, agpanpanunot kan-an, sakbay nga kam tipod no nga pakaragsakan. Kunam nga si kaket Kristiyano, ngem ti biyag mo na punot gulo, panagbalbaliw met tinapanunot mo, ngem di mo amuno kasano. Nalakalang day tagayen, ipapong babam day tabagin, Ngesus ti asid kam, tsikayat mo ket maalam, day tabiyag mo mabalbaliwan. Agpanpanunot kan-an, sakbay nga maladaw ka, madangkan tapod no nga dalan. Talikod day tapagbasbasulam, mabiru kam tipod no nga pakaragsakan. May sangaal daw ket sumangka, ti sangwanan ti namarswaken ka, husgaan at aramid mo ipaganat pagturungam, isu nga agpanpanunot ka. Agpanpanunot kan-an, sakbay nga maladaw ka, madangkan tapod no nga dalan. Talipod am day tapagbasbasulam, mabiru kam tipod no nga pakaragsakan. Isu nga agpanpanunot ka.
dito'y lubong agpatingga. Saan ang mabayag mapukaw da? Ngemijay gloria ket biag nagnanayo. Madamdamay sunto ti pagtaenga. Di ka maupay, di kagsano. Amok na ragsak di pagtungpala. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo. Dati gungunam agururay ken ka. Di ka maupay no dagiti gagayem mo. Upayen ken bayan da ka. Ngem ti Dios kunana di kanto bayan. Ay wanang kainggana panupala. Di ka maupay, di kagsano. Amok na ragsak di pagtungpala. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo. Dati gungunam agururay ken ka. Ragsakem ket ti panagserbi. Ketong palen ti bilin ni Kristo. Taas si degem ti yaay na. Nga mga lakadagiti iglesia na. Di ka maupay, di kagsano. Amok na ragsak di pagtungpala. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo. Dati gungunam agururay ken ka. Di ka maupay, di kagsano. Amok na ragsak di pagtungpala. Agtuloy ka ken Jesu-Kristo. Dati gungunam agururay ken ka.
Kristiyano, agpatpatuloy kayo, mapig sa inyo't pamatiyo, taumayan ni Hesu Kristo. Dagiti rigrigat yu, ket anu-anusan yu, ay gagangay na kami. Gagangay na kami. Itrabaho yu ket di day tanadyosan nga pamati, magimbaganti umili, tapno adudan tu di mapili. Dagiti rigrigat yu, ket anu-anusan yu, ay gagangay na kami. Gagangay na kami. Dakel ti problema yu, italet yu ken Hesu Kristo, tapaimbagen na kayo, nulaket di mamati kayo. Dagiti rigrigat yu, ket anu-anusan yu, ay gagangay na kami. Gagangay na kami. Kakabsat ko nga manursuro, agpatpatuloy kayo, tadain ka rin ni Kristo, dakkel nga gungunayo. Dagiti rigrigat yu, ket anu-anusan yu, ay gagangay na kami. Gagangay na kami. Adat mana ngajak kamu, adat lugar ngajak na panang, ngemti maysa ngamukunan, nga ni Jesus isut ada ditoy puso, di Diyos pudno unay, di Diyos pudno marikrip na ditoy puso, di ayat na dakkel unay, di Diyos pudno marikrip na ditoy puso, di Diyos pudno unay, di Diyos pudno marikrip na ditoy puso, di
nakabaling kaunay awan pagbut nga taadaak kita presensya man nakabaling kaunay agyaman na Jesus iti amin apitik puso inik ka nakibiyag ko isa umang silaw kanya inik ka espiritu kenam na mati inaldaw inik ka nakitalge di kararwak na pluwantan na sikat mangipapaay amin ama sa puko Jesus na imbaga Jesus na imbaga unay awan pagbut nga taadaak kita presensya Jesus na imbaga unay agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso Wanyan na nagpintas day di lugaran na lugaran na kaskas daaw a syudad sakbay nga nakagtengak kidiyad da simabat nga ranyang nga isuti sinursurot ko alawag tapnon makita ti pagnaat wen pudno anang maya adua kita ti makaparagsak ken dagiti tumatayag niliwliwadak bayat iti panagna kinankantanda umilgilap nga balituk pageses manday tuy puso gandat day tuy nakimket na dalus kas may sang karneros sabsap sapul na lang tungaruot pinsapulan natay nadalus nga ubod kasat panagserbi kenya po Diyos wen pudno anang maya adua kita ti makaparagsak ken dagiti tumatayag niliwliwadak bayat iti panagnak kinankantanda wen pudno anang maya adua kita ti makaparagsak ken dagiti tumatayag
inankantanda. Iti panagmaymaysa at ayo a lugar nakadano na jak man maawatan to'y rikna luluwak agarubos jak amuti papana sa tilo ti ayan ko Diyos ko tulungan na nasipngit na dalan ko umay mukat silawan tapno jak mayaw dagiti araraw ko di na baybayan nga anak mo iyadayon na suliso iti biyak ko. O Apo, agyaman na pudno itirikat man wenno namay adda ka nga magtartarabay. O Apo, pakawanan na kadagiti nakurangan agyaman na o Apo iti ayat mo nga diag sardan agyaman na ako Apo iti ayat mo nga diag sardan.
Pamatiken ayan kapapatgan isuti pasapulan intay ngarud aywanan tanusika binaybay ang biyag mutay nakaay-ay-ay pamatiken ayat kapapatgan pamati kapapatgan isuti kang runaan katno sika binaybayam biyag mutay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatgan intay ngarud aywanan salimet metan may sanga kabsat ti inak na kita as daunay kinarekta na nga agserbi ti na marswa ngem dimten ti padas suot ti panagbiag na bigla na limamiis ti pamati na pamati kapapatgan isuti kang runaan katno sika binaybayam biyag mutay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatgan intay ngarud aywanan salimet matan katay di kapsat nga limamiis ti pamati na at dati nasabat na pastor nga narekta binagbagan na sana inararagan bigla nga nagsubli kinarekta na pamati kapapatgan isuti kang runaan katno sika binaybayam biyag mutay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatgan intay ngarud aywanan salimet matan pamatim aywanang salimet mata Tunggalal daw, di panagbiag ko tuwa sa lutsud, umapay panunod ko apay nga taatod, panagpulkog daytoy puso jak maawat ang norigat weno panubo empty kariti Diyos si bibiyagawaning gana sapten namin kasapulan ti anak na kituna na anak agkamatalik kalata adarak sa kalpasan panagsagapan nito nga inak agpanpanunod kariti Diyos saan ko amaruko awan gaput rason inak panagsano
panagtalik ken ti panagtuno ken ti kariti Diyos si bibiyagawan ingana sakten namin kasapulan ti anak na ket kuna nanak at kamatalik kalata adaragsak kalpasan panagsagaban bibiyagawan gana sakten namin kasapulan ti anak na ket kuna na anak agkamatalik kalata adaragsak kalpasan panagsagaban ngem-ti kariti Diyos si bibiyagawan gana sakten namin kasapulan ti anak na ket kuna na anak agkamatalik kalata adaragsak kalpasan panagsagaban adaragsak kalpasan panagsagaban adaragsak kalpasan panagsagaban. Sumangutay sadya'y pangukuman at dantut panagsenay kadagiti managbasol at sangit dagapo tadi mula imbaga ni Jesus sa pamalakan undas mangyaside kadagiti managbaso wapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangin salakan sut ayat inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus o iwanak tayo katagiti tao
minsan kana umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo kamangibingay ti ayat iti Apo binayam nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga inted na impupot mo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tariga kay nangabiyag mo maisimpa isublim day di damo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti Apo nalipatan ka din kapsa ididamo napalalo unay ti sangsangit mo katin ka rin ti sawana iti Apo nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tariga kay nabiyag mo maisimpa isublim day di damo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti Apo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tariga kay nangabiyag mo maisimpa isublim day di damo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti Apo
wada